Kegiatan bertajuk Parade KIE Jukung Hias nang pelaksanaannya di kawasan Siring Menara Pandang, Jalan Pierre Tendean, Banjarmasin Tengah ini, ada sekitar 34 unit kelotok hias dari 34 provinsi di Indonesia ikut berpartisipasi malam Kamis 3 Juli 2019. Cukup terlihat ada campuran-campuran gaya-gaya Spanyol, India, dan Italia. Seluruh peserta peringatan Hari Keluarga Nasional ke-26 tahun 2019 nang dilaksanakan di Provinsi Kalimantan Selatan tentunya kada bisa melupakan salah satu momen dari rangkaian dari kegiatan ini lantaran melihat keindahan Sungai Martapura di malam hari. Karena dalam kegiatan bertajuk Parade KIE Jukung Hias nang pelaksanaannya di kawasan Siring Menara Pandang, Jalan Pierre Tendean, Banjarmasin Tengah ini, ada sekitar 34 unit kelotok hias dari 34 provinsi di Indonesia ikut berpartisipasi malam Kamis 3 Juli 2019. Kegiatan yang dibuka langsung oleh Gubernur Kalimantan Selatan Sahbiri Nur wan melepas atraksi parade kelotok hias ini kada hanya dihadiri perwakilan atau kepala daerah wan BKKBN di 34 provinsi di Indonesia, namun jua dihadiri Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah, Sekda Banjarmasin Hamli Kursani, jajaran Forkopimda serta bubuhan kepala SKPD lingkup Pemprov Kalimantan Selatan wan Pemko Banjarmasin. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakoni Prima TV, menyambut baik kegiatan ini karena memanfaatkan kearifan lokal. Menurut Ibnu Sina, momen pelaksanaan rangkaian kegiatan Hari Keluarga Nasional ke-26 di Provinsi Kalimantan Selatan di Banjarmasin ini harus dimanfaatkan oleh seluruh lapisan warga untuk menunjukkan keramahtamahan menjadi tuan rumah nang baik. Politisi PKS ini pun mengucapkan rasa terima kasihnya kepada Gubernur Kalimantan Selatan Sahbiri Nur nang telah memilih salah satu destinasi wisata di Banjarmasin sebagai sarana untuk melaksanakan rangkaian kegiatan. Ibnu Sina pun bersyukur karena kedatangan sekitar 15 ribuan orang ini bisa menjadi sarana sosialisasi sekaligus membangun citra pariwisata di Kalimantan Selatan, khususnya di Banjarmasin. Gaya-gaya Spanyol, India, dan Italia. Dan ini adalah sebuah kebanggaan kita menjadi tuan rumah yang baik dan menyuguhkan sesuatu yang berbeda dengan Harganas-Harganas sebelumnya. Oleh karena itu, suasana wisata sungai seperti ini menjadi sangat dinanti-nantikan oleh para pengunjung dan juga tamu-tamu kita yang tidak kurang dari 10.000 sampai 15.000 pengunjung. Ya, kami baru selesai dari acara Rakernas APEKSI di Kota Semarang. Seluruh penerbangan penuh, full. Para wali kota sekarang nunggu antrian, ada yang nunggu sehari 2 hari untuk menuju ke Kota Banjarmasin. Oleh karena itu, mari sama-sama kita jadi tuan rumah yang baik dan semoga kampanye terkait dengan KKBPK, kependudukan, keluarga berencana, ya, itu menjadi sebuah isu yang sangat menjadi perhatian sehingga pembangunan kita ke depan memang berbasis kepada kependudukan dan, apa namanya, keluarga berencana. Berarti ini akan meningkatkan pariwisata, Pak? Otomatis ini hotel aja penuh nih. Di Banjarmasin ini kan ada 3.000 kamar hotel, tambah 5.000 lah dengan seluruh Banjarbaru dan Kabupaten Banjar. Tadi saya juga sempat ketemu dengan beberapa orang kepala daerah yang minta carikan hotel. Kemudian ada ibu kepala daerah yang akhirnya dapat penginapan biasa gitu, ya, dan guest house. Tapi nama yang penting pelaksanaannya berjalan dengan lancar. Kegiatan atraksi parade kelotok hias kada hanya menghibur bubuhan peserta peringatan Hari Keluarga Nasional, tapi jua menghibur warga banua. Karena puluhan ribu warga memadati kawasan siring di bantaran Sungai Martapura di Banjarmasin. Keluarga diajak ke Banjarbaru.